näete, siis lavale paluti mind ilma Taavita. Ja ma ei tea, kui kursis te sellega olete, me pidime siin olema koos, mina ühel pool, Taavi teisel pool, aga väga ootamatult juhtus nii, et Taavi peab ennast leidma hoopis ühest teisest väga kaugest riigist. Ja siis me lahendasime selle asja tehnoloogiliselt niimoodi, et me üleeile õhtul, ehk mitte üldse ammu, võtsime oma esinemise videosse. Mulle tundus see nagu väga hea mõte, aga nüüd, kui ma näen, et see ekraan on üle elu suurune, ma hakkasin ausatades väga kahetsema seda. Et ma ei tea, kas ma päris nii suurelt nagu pean, mõlemad peame nagu teie ees olema. Äkki näiteks videoinimesed on pannud selle väiksemaks, ümber on must raam, no saame näha. Ühesõnaga, on video 20 minutit. Ja pärast seda ma olen siin küsimusteks ja pärast seda mul on tegelikult veel nagu mõned sellised sisu soovitused või edasiste mõtete soovitused teile anda. Kui teil on küsimusi, pange valmis. Mulle, Taavile ma neid vahendada ei saa. Ja ühesõnaga kohtume pärast videot, mis tõenäoliselt tuleb hirmus. Aitäh! Tere, Taavi! No, jah, tere! Me peaksime olema praegu Rakett 69 stuudios. Või mina olen, sind ei ole, aga vahet pole. Me peaksime saalitäit, seda saali, kes meid vaatab, on ju, saalitäit, koolijuhte ja muid Eesti hariduses olulisi inimesi innustama, lülitama siis inseneeria ja IT-õpet õppekavadesse sisse. Et sealt tuleksid siis, ma saan aru, koolist välja inimesed, kes on valmis kohe istuma arvuti taha ja hakkama tootma postkulda. Jaa, õige. Tehke ära. Tehtud. Korras. Jaa, valmis. 1,5 minutit. Mis järgmine teema? Ei, aga noh, ma arvan, et siin koha peal nagu saab küsida, et alati, kui hakatakse rääkima haridusest või üldse ühiskonna ees seisvatest probleemidest, on ju, et siis ei lähe kaua, kuni keegi minusugune või sinusugune või keegi ühiskonnast tõstab käe ja ütleb, et seda me peaksime ikkagi noortele kindlasti koolikavasse lülitama. Ja ükskõik, kas see on religiooniõpe või see on mingisugune keeleõpe või see on meediapädevuse õpe, eks ole, infosorteerimise oskuse õpe, IT-inseneeria õpe, et me ei saa ju päris niimoodi võtta, et noh, näed, sulle meeldib IT, et nüüd sa jalutad kuhugi kohale ja ütled, et see peab olema koolikavas. Koolikava läheb lõhki. Ei, nõus on, aga teistpidi jälle elu on näidanud, et see, millega sul lapsepõlves kogemust ei ole, seda sa täiskasvanud üldjuhul ei vali. Seda Juhan ei tea. Ja et minust näiteks ei saanud paleruuni, sellepärast, et ma ei käinud kunagi balletitrennis, eks. Võis olla ka muid põhjuseid. Võis olla ka muid põhjuseid muidugi, kergi ülekaal või midagi, kuigi ma noorena olin väga sale. Aga kokkuvõttes me midagi peame ju kuidagi need eluks ette valmistama ja teistpidi me peame ikkagi küsima, et mis Eesti majandust üldse saab. Ja selge on see, et odaval hankemaa me ei ole, lihttööd, arvestades, et kui Venemaa jääb paare riigiks, siis päris loll peaks olema see investor, kes toob Eestisse tööstuse, paneb siia tööstuse püsti, nüüd toob siia tooraine, komplekteerib siin kokku ja siis viib tagasi Euroopasse. Ühesõnaga, see on... Ja vahepeal valkab siit hästi palju inimesi, keda siin niikuinii ei ole. Mis tähendab seda, et ainukene Eesti tulevikuplaan saab olla tark tööjõud. Tark tööjõud, aga millest siis? Eks siis me teame, et näiteks keeleteadustes AI hakkab järjest rohkem rolli mängima ja küsimus on ikkagi põhimõtteliselt taandub sellele, et millised on need virtuaalsed maailmad ja virtuaalsed tooted, mis tulemikku hakkavad mõjutama ja me teame seda, et üha rohkem hakkab mõjutama, sellepärast, et kui me vaatame näiteks inimeste telefonis veedetud keskmist aega, siis iga aasta läheb see järjest suuremaks, et me järjest rohkem oleme erinevates seadmetes, vahet pole millises seadmes, kas see võit on lõpuks Facebook või Meta või on see Apple või on see Huawei või on see hoopis TikTok, ühesõnaga, aga kokkuvõttes on mingi tarkvara. Ja keegi progeb seda. Ja keegi progeb seda ja mina usun seda, et me järjest rohkem nendes virtuaalmaailmades hakkame olema ja kõik need virtuaalmaailmad vajavad tooteid ja teenuseid. Ehk siis, kui me võtame üldist laste konkurentsivõimet, siis inseneeriat on meil vaja tarkvaraarendusest, inseneeriat on meil vaja masinaehituses, ühesõnaga inseneeriat on kõikjal vaja, mis tähendab seda, et kui me nagu paneme oma teraviku sinna, siis see tegelikult on meie laste jaoks ikkagi teene, mitte nagu karistus. Aga me võime selle teraviku, progemine on üks virtuaalne asi, mida saad teha. Kui sa jalutad London City's ringi, siis saad aru, et finants on teine, eks ole, selline asi. Või kui sa jalutad
võib-olla LinkedInis ringis, siis saad aru, et pool maailma, kes meist on ka poole nooremad, tegelevad mingisuguse dropshippimise ja sotsiaalmeedia ja mingisuguse nii-öelda pehmema poolega, eks ole, sellest ja kõik täitsa nagu virtuaalselt on ju. Et see ei pea olema ju ainult nagu progemine ja inseneeria, et mis on tulevik, et ma selle virtuaalse osaga olen nõus, aga et kuidas me jagame, see käib nüüd igaühe tuju või nagu sisetunde järgi on ju, et kas me koolitame inimesi samasti ma võiks öelda, et koolitame neid siis erinevaid kultuure tundma ja nad hakkavad tegema e-turundust jaapanlastele on ju ja mingisuguseid virtuaalseid kummikuid. Sa oled ikka tead, mismoodi eestlased on teinud turundust Jaapanis ja kuidas see läbi kukkus. See on vihjad meie geneetilistele sellistele eripärade, et me ei suuda teha sellist asja. Eestlased proovisid kunagi müüa viina Jaapanis ja siis tegid hästi siukse eestlasliku kampaania, kus oli külm taust ja metsavaated ja absoluutselt ei müünud. Ja siis võtsid Jaapani turundusettevõtte, kes tegi siukse Jaapani reklaami, mis on põhimõtteliselt herolüüfe täis, hästi lakooniline. Neoon, midagi vilgub ka. Midagi ei vilku, isegi hästi labane, nagu mustvalgeline tekst, nagu ajalehe print on. Osta viina. Ja müüs nagu loom. Et nii palju see kultuuri tundmisest. Okei, ma aru saan, nagu see argumendid on see, et A, me peame tegema midagi virtuaalset, nõus, ja B, et Eesti inimene lihtsalt ei sobi, et see progemise värk kuskil nahistada arvuti ees ja sügavalt mõelda ja öelda päeva jooksul 3 sõna, et see lihtsalt nagu sobib meile. Mitte ainult seda, ma tahan öelda, et üldse masinaehitus sobib meile ka, kui sa vaatad tudengi vormelit, eks me oleme sellega maailma tipus, kui sa vaatad meie olümpiaadi tegijaid maailma tipus, eks, et selles mõttes meil ei ole midagi häbeneda, et haridus kokkuvõttes on ju hea ja küsimus ongi, et kas sul on andmeanalüüsi oskused, kas sul on seadmega suhtlemise ehk siis programmeerimise oskused on ja kuidas sa oskad neid oskusi ära kasutada selleks, et ükskõik mis eriala sa lõpuks nagu valid, see ei pea olema progemine, kõigist ei saa progeid, eks, aga see kokkuvõttes annab sulle ikkagi nagu konkurentsieelise ja võimaluse globaalsel turul nagu võistelda. Ehk siis see on see, mida me kokkuvõttes tahame, sest me teame seda, et arvestades, kui globaalne poliitika jääb nagu ta on praegu, siis nagu tootmist kui sellist on Eestisse väga kallis tuua. Ja see on meil probleem, eks ole, kui me räägime ka militaardroonidest ja ükskõik mis asjadest, eks ole. Siuke kaubamärk nagu Tallinn Tools. Ja, riided. Ja. Täiesti tegemist on tehnoloogiaäriga. See, mismoodi käib uue moe planeerimine, läbimüügi ennustamine, mis tüüpi kleit peaks olema, kui palju see tüüp või teine tüüp nagu võiks müüa, kasutatakse ainult nagu AI mudeleid ja tootmine kui selline on kuskil outsourcitud, kurat teab kuhu Eestist ära, aga ütleme, et võiks ju mõelda, et moe loomine ja rõivab brändide tegemine edasi, et see on nagu midagi käekatsutavat, aga ei ole, see on ka tehnoloogia täna, et meil on need, ja seda teevad targad Eesti naised, et mina väga innustan seda, et me anname ikkagi lastele väga tugevad kriitilise mõtlemise oskused, tehnoloogia käsitlemise oskused, inseneeria oskused ja sealt on tulevik. Iseenesest inseneeriga meil kokkuvõttes on väga kehvasti. Üks mõõdupuu, millega me saame mõõta seda, on Rakett 69. Kõik vaatavad seda saadet, imetlete neid tarku lapsi, nad on ka targad. Aga viimasel 3 aastal inseneeria ülesannetel pole enam ajalimiiti. Ta on see hakkama. Ehk siis vanasti 45 minutit pidi ära tegema lahenduse, nüüd on 2 tundi. Me lülitame vahepeal kaamerad välja, sellepärast pole midagi filmida. Istuvad seal oma õnnetult oma laua taga ja siis pärast 10 vihjet hakkab midagi tulema. Et selles mõttes, et inseneeria ja probleemi lahendamise oskus tehnoloogia abil on läinud kehvemaks. Ja tänane haridussüsteem seda kindlasti ei toeta, võiks palju rohkem toetada. Jah, meil nüüd on liiga, meil on koole, kes tegelikult saavad, kellel on see igapäeva kooliarvel sisse põimitud, eks neid koole on, kas siin omas Viimsis, kui me praegu lindistame seda, eks Viimsi kool on väga edukas näide selle koha pealt, aga neid on veel. Aga see peaks olema laus, see peaks olema valdav. Ja ma saan aru, et haridusministeerium on ette ka kirjutanud mingid reeglid, aga vabandusi, miks seda teha ei saa, on rohkem kui küllaga. Vot, ma ei saa öelda, kas sa mäletad, sa kindlasti ei mäleta, sest sa olid sel ajal 4, 5, 6 aastane, nagu minagi. Aga 80ndate keskel Nõukogude Liidu kuulus akadeemik Andrei Jeršov tuli välja siis üleliidulise sellise plaaniga või ta kirjutas sellise pikema pulla, mille pealkiri oli programmeerimine, teine kirjaoskus. Ja siis ta oli ette näinud kõigil Nõukogude Liidu kooliõpilastele sama jutt, mis me siin räägime, erinevad tasemed, et kui hästi siis Nõukogude Liidu koolilõpetaja peab progeda oskama, eks ole, ja ta oli ilusti ära kirjeldanud ja siis tuli Moskvast alla igale poole kõikidesse liidu vabariikidesse, et nii, et progemine on teine kirjaoskus, aastaks, ma ei tea, 2000 või 2010, iga Nõukogude Liidu lüpsi oskab ka programmeerida, on ju. Ja on väga selline visionäärik jutt, kui me praegu vaatame. Ja siis ta andis välja programmeerimisõpikud.
vene keeles ja need tõlgiti ka eesti keelde, 2 sellist õhukest raamatut on ja 80ndate keskel siis päris paljudes Eesti koolides hakati nende raamatute järgi progemist õpetama lastele. Nüüd on Viktoriini küsimus, mis oli selles õppes erilist, sellist eripärast, kas sa tead? Kas sa oskad välja mõelda? Lapsed õpivad, raamatud anti välja, saadeti koolidesse. Nad pidid progema paberi peal. Jah, ilma kunagi arvutit nägemata. Ja mitte keegi ei saanud aru, mis asi see on. Õige vastus või? Ja, absoluutselt, arvutid ei olnud, on ju. Ja, aga kuna käsk tuli, et siis Eesti õpetajaskond jagunes 2, et osad hakkasid väga truult lastele paberi peal progemist õpetama, suutmata tegelikult selgitada, mis asi see on, ja osad vaatasid, et see on mingi jama ja viskasid raamatu ära, on ju. Et kuidas me täna peaksime sinu arvates seda, millest me räägime, kuidas nagu normaalne oleks seda õppekavasse integreerida, kas me peame tegema mingisugused tunnid, kas me peame viima teised õppeained kuidagi hoopis, õpetama neid nagu teistmoodi läbi mingisuguse programmise inseneeria nagu Prisma või mismoodi? No mina olen seda asja nüüd siis poolakadeemiliselt katsetanud aastast 2018. Unicorn Squad. Ja. Ehk siis me hakkasime lahendama seda ühte otsa sellest probleemist, mis oli see, et tüdrukud võiksid ka olla ikkagi rohkem tehnoloogiaõppest huvitatud, täna nad ei ole. Natuke numbrid paremaks läinud ka ülikoolide vastuvõtusega, aga ütleme niimoodi, et meil on naisi jätkuvalt ainult, ütleme iga 5 IT-sektoris on naine, eks, et võiks olla paremini. Ja kuidas seda huvi tekitad, me oleme proovinud aru saada, et kus see huvi üldse kaob, et kui me võtame selle ülikoolist välja tuleva ja erilale mineva tütarlapse kui toote, siis me oleme nii-öelda re-engineerinud või reverse engineerinud sellega, et et ala, mis on ülikoolis valesti, miks ta ära kukub, mis on gümnaasiumis valesti, miks ta ära kukub, mis on põhikoolis valesti, mis ta ära kukub, kuni alla välja. Ja ütleme niimoodi, et ega asi hakkabki pihta tegelikult juba kodust, valedest stereotüüpidest, ja sina mängid nukkudega, mina, poiss mängib robotitega. Ma ise ei ole patus puhas. Mina kinkisin oma tütrele esimese roboti, kui ta on 9, tema vend, kes on temaga sama vana, sai 3. Eks, et poistega mängime ikka teisi mänge, on ju. Ja tegelikult tuleb välja, et me kunagi ka haridusministeeriumiga nagu arutasime seda challenge'it, ja siis oligi, et toodi välja, et on 3 probleemi, miks me ei saa koolidesse panna tehnoloogiaõpet. Et üks põhjus on see, et õpetajad pole, teine on see, et see on kallis, droonid ju maksavad palju näiteks, ja maksavadki palju, ja 3 on see, et tüdrukud ei huvita. Et kui sa vaatad klassikalist robootika ringi, sul on 10 poissi, 2 tüdrukut, vanematel on võrdne võimalus panna laps sinna tundi, järelikult tüdrukud ei huvita, kui tüdruk ei taha sinna minna. Loogiline mõtteviis. Aga mis on tänaseks oleme Unicorniga tõestanud, on see, et tüdrukud ei taha minna sinna tundi, kus on poisid, sest nad on poistest kehvemad, alguses on. Ja sa ei taha minna ju tennisetrenni niimoodi, et sinul on esimest korda reket käes ja mina olen juba 1,5 aastat mänginud. See on palliga vastu pead, sinu käest on halb olla. Ebahuvitav, on ju. Aga kui kõik on algajad, siis võib ju togida küll, on ju. Ja tuleb välja, et see on päris oluline muutus. Ja teine, mis tüdrukutele ei meeldi, on võistlemine. Et kui sa vastendad võistlemise saavutusega, et ala, ma ei tea, lahenda ülesanne ära antud ajaraami sees, siis see neil meeldib palju rohkem kui see, et kes nüüd kõige kiirem oli, kes kõige parem oli. Lihtsad asjad. Ja nad võtavad tohutu kiirusega järgi. Ehk seda me oleme teadusega täitsa mõõtnud, et kuskil nagu paari aastaga nad on samal tasemel, kus poisid lähevad isegi mööda. No ja programmeerimine oli ju naiste amet, eks ole, siin 40-ndatel, 50-ndatel, 60-ndatel, valdav osa. Ja seal oli lihtne põhjus sellepärast enne arvuteid tulekut, keegi pidi ju arvutama. Haala, kui sul oli näiteks vaja teha 100 kilomeetrit raudteed, palju terast läheb, mitu liitrit on vaja, kui palju kruus on vaja, keegi pidi välja arvutama. Ja selle tuim paberil töö põhimõtteliselt on ju lollikandlega või mis iganes apparat sul oli selleks. Ja seal kasutati hästi palju naisi. Ja isegi veel 60-ndate keskpaigas kirjutasid üks arvutilooja, kirjutas Timesis suure artikli, et tegelikult progemine on naiste amet, sellepärast, et see vajab täpsust ja püsivust. Eks? Ja siis midagi juhtus. Mis on ka teistpidi huvitav sinna stereotüüpide ma olen uurinud, mis juhtus, tuli välja, et 60-ndate muutusid HR-i ehk siis personalipoliitika praktikad USA-s. Ehk siis hakati testide alusel võtma inimesi tööle. Ja see muutis inseneeria, või tarkvara inseneeria muutis meesteametiks. Aga siis oli, aga kuidas, miks? Mingid testid näitas, otsiti mingit teatavat tüüpi tulemust ja nendes tulemustes mehed performance'id paremini ja sellepärast nagu mehed said. Aga tuleme tagasi selle probleemi juurde, mis oli see, et ikkagi koolidesse asi ära võtta. Et ma arvan, et need, kes on täna Unicorni liikumisega kokku puutunud, ja neid on palju, meil on Eestis ikka üle 300 lokatsiooni ja tänaseks ju üle 5000 tüdruku juba on osalenud või osaleb.
et me oleme väga tõestanud selle, et üks kola, ühesõnaga iga kool ei pea ostma endale droone. Et sa saad teha droonitunni niimoodi rahulikult, et üks päev on see kast minu koolis, teine päev on sinu koolis ja nii edasi. Sama asi on erinevate tüüpide robotitega ja see on see, mis teeb selle aine nagu põnevaks, et sul on võimalik tehnoloogia aine teha ülipõnevaks sellepärast, et sa kokkuvõttes nad proogivad ikkagi Scratchis või Pythonis nii-öelda, aga üks päev nad proogivad kerarobotit, teine päev nad proogivad Lego robotit, kolmanda päev nad proogivad drooni ja nad ise ei saa aru, et see on sama proogemine. Aga ülesand on hästi põnevad lahendada, on ja samamoodi füüsikat, tuud sinna sisse multimeediat, mängude tegemist. 1,5 tunniga annab teha täiesti rahulikult ühe mängu valmis. Haale, kui sa mõtled klassikaliselt, mäletad, tennisemängu oli see, kus sa nagu pong nii-öelda on, et selle teeb 1,5 tunniga valmis. Ja need tunnid on ette valmistatud ja mida see Unicorni liikumine veel ära tõestas, et kokkuvõttes neid täna need tunde annavad ju klassijuhatajad, aineõpetajad, lapsevanemad. Et kui sul on piisavalt hea YouTube'i materjal ees, teed ära küll. Pluss juures kuskil 3. kursuselt alates hakkavad lapsed juba olema nii, et õpetaja ära seletab, me vaatame ise selle video läbi ja teeme ära selle tunni. No oota, aga siin on nagu raske selline küsimus, eks ole, et raske on see, et kui sinu mudel toimib, on ju, ja seal käivad inimesed, keda see natukenegi huvitab, natukenegi. Nüüd me täna räägime siin nagu praegu sellest, et kas see peaks olema siis, ma ei tea, Eesti põhikooli tasemel näiteks kõigile kohustuslik, on ju. Ja siis mu küsimus on see, et aga miks me peaksime tekitama sellise jälle mingi kohustusliku üle kitse või üle hobuse hüppamise, mis nagu osad inimesed vaatavad, et ma saan üle hobuse hüpata, mul tuleb see hästi välja, väga vahva, on ju. Ja mõned inimesed saavad võib-olla sellest mingi terve elupikkuse trauma ja mõtlevad, et nad on selles nagu kohutavad ja hobune on nõme, on ju, ja et nad ei hakka kunagi seda oskama ja kõnnivad seda suurema kaarega nagu mööda. Et kas sa arvad, et sellest on kasu, kui me seda nagu päriselt hakkame sellises lipa-lapa olukorras nagu kohustuslikult tegema? Minu poeg, kõik lapsed käivad reaalkoolis, Tallinna reaalkoolis. Ja kõik on heegeldanud ja kudunud. Ja ma võin vanduda käsi südamel, et nad kõnnivad sealt nagu üli suure kaarega mööda järgmised 30 aastat. Aga heegeldamise minu tütar oli ka see jama. Just tegime läbi, vaatasin YouTube'ist, on ju, õppisin ise uuesti ära, sest ma ka, ma ei tea, esimeses klassis tegin seda. Selle sai selgeks selline, ütleme, mitte selgeks, sai heegeldama, kuskil veerand tunniga. See on suhteliselt lihtne tehniline liigutus. Aga see, millest sina räägid, see on ikkagi aastate pikkune commitment, see ei ole päris sama asi. Ja, aga ütleme niimoodi, et Viimsi kool tegi seda niimoodi, et ta võttis ühe kunstiõpetuse tunni, asendas selle tehnoloogia tunniga. Ja kui see oleks tavaklass, ehk siis poisid-tüdrukud segamini, siis ma usun, et on sul õigus, et tüdrukud pärast käivad kaarega mööda. Ja ma arvan, et osad poisid käivad ka. Võib-olla, aga täna meie reaalne kogemus on see, et ikkagi, kui muidu oli üks päev, mida alati oodati nädala jooksul, oli see päev, kui oli kekatund, siis nüüd õpetajad ütlevad, on 2 päeva nädalas. Et üks päev on see, kus on kekatund, teine päev on, kus on tehnoloogiatund. Meil ju ka täna on üle 1200 tüdruku on ootelistis, kui sa tahad täna Unicorni rühma teha, sa saad 2027 aasta sügises. Ühesõnaga saad oma rühma. Aga see just tõestab seda, mida mina tahan öelda, et huviliste huvi on niigi nii suur, et mida me võidame, kui me teeme selle asja kohustuslikuks, on ju, näiteks kui me teeme kohustuslikuks ja sunnime kõike seda tegema, milleks? Aga see ongi selles mõttes ikkagi probleemi lahendamine ja inseneeriaoskused on ikka niivõrd olulised tänapäeval, et ta suurendab meie laste konkurentsivõimet, kui nad astuvad päris ellu. Ehk siis meil ei ole nagu kasu sellest, et ma ei tohi niimoodi öelda siin, on ju, et eks mingi kogus on meil ikkagi nagu arste ja humanitaaria ka vaja, on ju, aga meie kohustus on ikkagi luua neile alused, et nad ise saavad teha tulevikus oma eriala valikuid selliselt, et neil saavad võimaldada normaalset elu, arvestades, et me oleme geopoliitiliselt jätkuvalt ka 20 aasta pärast üliraskes kohas ja me oleme ääremaa. Mõtle selle peale, et kui täna raske on näiteks ikkagi kuskil Petseri kandis lapsel läbi murda globaalselt. Saab hakkama, on võimalik, aga raskem. Raskem kindlasti kui Tallinna lapsel. Nii, tal on ikkagi väike eelis on seal Tallinna lapsel, eks, võrreldes sellega. Sama on Eesti lapsel versus näiteks Briti lapsel või Saksa lapsel, kes lisaks sellele, et me oleme ääremaa, peame tulema ka teisest keeleruumist ja nii edasi. Et meil on neid miinuseid nii palju, et me peame lihtsalt tegema nagu algusest peale rohkem trenni selleks, et olla tulevikus konkurentsi. Ma saan aru, aga mulle nagu teistpidi hakkab siit paistma Need on lahedad tunnid, neile meeldib mängida droonidega. Ma tahtsin küsida, et ühest küljest mul hakkab siit paistma, et me tegeleme
Eesti üldhariduskooli nagu kutsekaks muutumisega. No, et sina tuleb lülitad inseneeria, eks ole, keegi tuleb lülitab veel mingi praktilise oskuse ja veel mingi praktilise ja võib-olla õpetame nad autoga sõitma, sest Eesti on ajariik. Aga me õpetame ka kokandust näiteks, mis on väga lahe nagu, et laps oskad süüa teha mul. No vot. Ja see väga kasulik. Aga mul teine küsimus, et kas me oleme seda siiamaani kuidagi valesti õpetanud või? Ütleme, meid kuulavad mingid inimesed, võib-olla nad teevad koolis otsuseid, mõtlevad, et nende mõte läheb automaatselt sinna, et nii, võtame jälle mingi Pythoni prompti lahti, raamat ette, õpetaja hakkab klassis rääkima, nii, hakkame nüüd trükkima, nii olekski nõme. Et äkki nad mõtlevad, et äkki me mõtlemegi sellest õppest nagu valesti. Ja, aga tänapäeva inseneeri ülesanne on teistmoodi. Ma toon sul näite, mis ma tänapäeva inseneeri ülesanne on. Ülesanne on selline, et sul on klassi keskel kast, ja see kast iseloomustab metsa. Ja nüüd on sul droon ja sa istud oma paarilisega kuskil klassi nurgas ja sinu ülesanne on, et drooni peale käib sadule peale käib pingpongi pall. See pingpongi pall on vaktsiin ja nüüd on vaja metsa viia rebasele vaktsiini. Ja nüüd sa pead progema selle drooni, tõusma õhku klassi nurgast, sõitma lendama klassi keskele, tegema sükse flipi, mille peale pall kukub kasti, tulema tagasi ja maanduma. Ja see on 1 tund. Saada see droon lendama, saada ta õigesti nagu õigel kaugusele, maanduma enam-vähem samasse kohta, kus sa startis, täpselt samasse kunagi ei saagi, on ju. Seal on hästi palju muud töid, valgus ja peegeldused ja nii edasi, on ju. Aga ühesõnaga see on, ja võt see on nagu äge tund ja see on progemine, kui sa näpuga vead ja alguspusid niisama, kui hakkama ei saa, siis kokkuvõttes on alati olema sahti spikker ka, on ju, et vaatad spikeri, kui muud moodi ei tule, eks, aga see ei vaja inseneeriharidust, et sükest tundi anda. Ja see on äge, sa mängid koos lastega, et vaadake seda sama, mis värvi on majandus, tegi just selle kohta saadet, on näha, kuidas õpetaja koos lastega joodab LED-lampi nii-öelda ühendusi. Sa saad teha nagu jumala ägedaid asju ja need tunnid ongi tänapäeval ägedaks tehtud, et see ei ole enam nii nüri kui, mina ütlen kausalt, näiteks gümnaasiumi progemine on täna nüri. Kas see on neil veel korrast ära Eestis näiteks, see on vaja korda teha, et see mõttes on sul õigus, aga need põhikooli inseneeria tunnid üli ägedad, pluss sa saad kogu kola, tellid endale sõna otsa mõttes nagu sisse, et sa ei pea nagu ostma koolile, vaid sa oledki üks sellest nii-öelda ketist, kes kasutab siis seda sama kola, mida teine kool kasutab. Selge, mulle tundub, et me võiksime siin veel pikalt arutada, aga meile antud aeg on läbi. Ma tulen nüüd kohe ise uuesti lavale, sest te saate minu käest küsida, mida mina arvan ja mida mina tean ja Taavi käest saate küsida kuskil mujal. Kus mind ei ole, aga minu teada on seal üritusel ka Unicorn Squadi esindajaid niimoodi, et kui te tahate detaile teada rohkem, et siis küsige. Või küsige näiteks, ma ei tea, Viimsi kooli kogemust, et neid kool on küll ja küll üle Eesti, kes tegelikult on seda matikut proovinud integreerida, aga ma ütlen lausalt, lapsed on tänulikud, et neil meeldivad need tunnid, ägedad tunnid, need ägedad asju kogu aeg. Selge, tuleb välja, et kui ägedad asju teha ägedalt, siis see lastele meeldib. Aga me siin lõpetame, nii et nüüd on küsimuste aeg. Aitäh. Ja nüüd on küsimuste aeg. Ma tahtsin enne 2 asja öelda. Et esiteks, kuna me juba sattusime rääkima ja kaamera filmis ja mikrofonid olid, siis me tegime tegelikult teise poole veel sellele. Ja teine pool keskendub AI, tehisintellekti ja kooli hariduse küsimustele, millest ma tean, Linnar tuleb kohe rääkima, aga kes tahab kuulata seda, siis see läheb, ma arvan, täna millalgi meie ettemõtte podcastina Delfisse üles, et siis saate seda teist poolt ka kuulata. Ja teine asi, mis veel puudutab seda AI-d ja seda, ma nüüd võtan natuke Linnari esinemist ära, aga eile toimus selline üritus nagu Eesti internetipäev, mida Eesti Interneti Sihtasutus korraldab vist juba 10. korda. Ja seal oli üks väga lahe paneel AI-st ja haridusest ja selle visioonist ja selle tulevikust. Ja see on, kui te lähete päev.internet.ee, siis see video on seal üleval, see oli üks 3 või 4 paneelist. Ja ma arvan, et kes ei ole seda näinud, võib-olla mõni teist käis seal eile, Helimees käis näiteks, et siis te võiksite seda vaadata. Seal olid ministeeriumi inimesed, Grete Arro ja õpetaja ja mina sain väga palju nagu targemaks. Aga nüüd ma lõpetan, ma ei tea, kui teil on mulle küsimusi, minu roll siin ikkagi siin oli eelkõige nagu Taavilt midagi kätte saada ja siis teistpidi teda kosmosest nagu tagasi tõmmata. Et ma ei tea, kui palju ma sisuliselt oskan ise selle kohta vastata, mida Taavi rääkis, aga sul oli käsi püsti.
Nii, et otsest küsimust ei ole, olen Hasso Paap ja olen tegelikult haridusministeeriumis üldhariduse, just tehnoloogia ja liikumisõpetuse valdkonna ekspert. Ministeeriumis küll täiesti uuena 3. päev, aga ma tundsin siin selles videos väga palju väga palju sarnast just liikumisõpetusega, et kui see on minu spetsialiteet olnud. Sulle läks see hobuse teema, ma saan aru. Läks väga hinge ja ma tean, et väga paljudele minu vanuses inimestel on see hinge läinud, et kas sain üle hobuse või mitte ja sellest on sõltunud ka armastus kehalise aktiivsuse vastu või vastupidi siis vihkamine. Aga kuna ma ütlesin, et otsest küsimust ei ole, aga ma näen väga paljusid selliseid kokkupuutepunkte, et kui me liikumisõpetust arendasime ja muutsime, siis seal ka just, et tüdrukute väljalangevus teatud vanuses oli väga suur ja et võib-olla kasutada juba neid sarnaseid kogemusi ka tehnoloogia vallas, et kuidas me saame rohkem inseneeriat ka tüdrukutele, et see on kindlasti selline aktuaalne. Ja viimane asi, mida ma tahan öelda, et ka võib-olla see väljund, et kui me võtame praeguses poliitilises seisus ja kui Kaitseministeeriumi ja Kaitseväe poolt on kurdetud selles, et kutsealuste kehaline võimekus on väga madalal tasemel, mis mõjutab juba väljaõpet negatiivselt, et samamoodi ma arvan ka, et kaitsetööstuse arengus, et kui me saaks inseneeriat rohkem juba ka põhikooli tasandil sisse viia ja tekitada huvi, et neid inimesi, kes siis ka kutsehariduses või gümnaasiumis ja kõrghariduses selle suuna valiksid, et see on hästi oluline, et mida ma kokkuvõttes öelda tahan, et me kindlasti ministeeriumi poolt ei taha olla see pudelikael, mis tekitab ainult neid vastuseise, et oleme avatud koostööks ja loodame, et see asi liigub paremuse poole. Aitäh! Ma vist tahaks omalt poolt, nii kui see mikrofon läheb järgmise inimese juurde, ma tahaks nagu öelda, et Eestis, ma tean, et numbrid vist näitavad, eks ole, et inseneeria alasid kõrgkoolides sinna läheb vähem inimesi kui peaks ja kõik on niimoodi. Teisest küljest ärme unusta ära, meil on ikkagi Eestis väga tugev inseneeria ja programmeerimise ja ka IT-inseneeria kultuur ja koolkond. Mis me teame ju kõiki neid asju, mida me oleme teinud maailmas esimestena välja mõelnud. Kõik need ID-kaardid ja valimised ja Skype'id ja kõik, et meil on see hästi tugev ja au sees kultuur olemas. Et ma ise ühiskonna poolt ei näe, et see oleks mingisugune õudus, millega keegi tegeleda ei taha. Et ma arvan, et seal ongi mingi takistus on lihtsalt vahel. Nii, palun. Tere, mina olen Liia Tammes, tegelikult esindan hoopis huviharidust robootikakoolist Robokaru, aga mina tahtsin küsida selle tüdrukute kohta, et need stereotüübid, et keda tegelikult te näete, et on need, keda me peaksime hakkama mõjutama, et need tüdrukud tuleksid. Mina isiklikult oma ringides näen seda, et pigem on see vanemate taga kinni. Et nad ei pane neid tüdrukuid, sellepärast, et tüdrukud tantsivad, laulavad ja on lihtsalt ilusad. Et äkki me peaksime hakkama vanemaid hoopis harima. Ja ma arvan, siin peaks kindlasti vastama Taavi ja kui mitte Taavi, siis mõni Unicorn Squadi inimene, kes on siin saalis. Aga ma arvan, et see ongi, kui ta ütleb, et tal on järjekord üle järgmise aastani oma unicorniseks, et siis see huvi on selgelt olemas. Me ei saa eitada seda, eks ju. Tal juba täna käib seal nii palju tüdrukuid. Et ma arvan, see on osaliselt vanematest kinni, osaliselt tüdrukutest endast või nende eeskujudest ja ma arvan, et siin ühe seltskonna peale näpuga näidata tõenäoliselt ei ole mõtet. Et ma arvan, mida Taavi on tõestanud, et see kõik töötab. Et see ongi olemas. Ja et lähme lihtsalt edasi. Ja, tervist. Ivo Visak, Saaremaa gümnaasiumi koolijuht. Et võib-olla see mõte ja natukene ka küsimus on rohkem seotud sellega, et meil vaikselt rullib lahti TI-hüppe või tehisintellekti hüppe. Et sõnades on ta võib-olla veel hetkel natuke rohkem kui veel reaalseid tegevusi, aga mida me võime oodata on, eks ole see, et septembrist meil ikkagi suured keelemudelid education litsentsidega Eesti koolidel kättesaadavad on. Et võib-olla minu niisugune laiem küsimus on suuresti seotud sellega, et kuidas tegeleda selle stereotüübiga, mida ma juba natukene kohtan võib-olla nii mõnegi lapsevanema puhul, on juba hirm, et nii, nüüd tuleb tehisintellekt kooli, et nüüd on kõik metsas. Et tegelikult me just minus eneses on see, et väga hea, nüüd me saame promptide põhist koodimist kõigile õpetada. Kuidas me selle ühiskondliku hirmuga tegelema, et see on natuke see, et elekter tuleb. Nüüd on pirn põleb, on ju. Mis ma nüüd teen? Aitäh! Ja, kui ma enne ütlesin, meil on teine pool, eks ole, sellest oma vestlusest, mis siia ei mahtunud, et siis seal puudutame seda teemat. Lühidalt minu seisukoht on see, et tõenäoliselt on tegemist selle tehisintellekti asja näol on tegemist võib-olla isegi suurema muutusega, kui internet meile tõi. Võib-olla. No kindlasti mitte väiksemaga. Mul on täna väga
kõrged nagu lootused seal. Ja teistpidi on see, et iga nädal praktiliselt, iga 2-3 nädala tagant tuleb sellest tehisintellekti maailmas välja midagi, mille kohta me enne arvasime, et see ei ole võimalik, mille kohta me enne arvasime, et see ei tule, või siis mida me ei osanud üldse oodata. No lihtsalt viimane näide on eelmise nädala see ChatGPT pildi genereerimise oskus. Eks me võime kirjutada 10 arvamusartiklit ja pidada 15 konverentsi sel teemal, et loll masin, ta ei oska, et piltidele ta ei oska teksti panna, eks ole, ta ei saa võtta olemasolevat pilti aluseks, ma ei saa paluda tal seda natuke ümber teha, sest see tehnoloogia ei tööta niimoodi, seda ta ei hakka kunagi oskama, kõik need jutud käisid läbi ja siis lihtsalt ühel hetkel, ma ei tea, ühel teisipäeval tuleb välja ChatGPT pildi genereerimine, mis üllatus, millele sa võid öelda, ma proovisin, et nii, et võta mu koera pilt, eks, ja pane talle kätte plagu Eesti põhiseaduse esimese lausega. Okei, vahet pole, see ei ole tähtis asi, ma ei muuda maailma selle palvega, aga lihtsalt näiteks, et me kõik arvasime, kõik oli teadmine, et seda ei saa ja siis järsku sai. Ja see, niimoodi on kogu selle tehisintellekti teemaga, et iga nädal toob välja midagi, mille kohta me arvasime, et ei saa ja minu tööd ära ei võta ja ma ei tea, seda ta ei muuda, et see on hästi kiire areng. Ja ainuke asi, mida me siin teha saame, kõige halvem asi, mida me saaks teha, inimesed küsivad minu käest, et mis on sinu kõige suurem hirm selle tehisintellektiga seoses, siis minu kõige suurem hirm on see, et me ütleme, et seda ta ei hakka oskama, seda ta ei tee, sellega ta ei saa hakkama, ärme igaks juhuks ise tee temaga midagi. Või et me kuidagi lükkame ta nagu kõrvale ja ütleme, et see on mingi müra. See on minu kõige suurem hirm, sest siis lihtsalt me jääme maha. Aitäh sulle! Sorry, ma sõidan natuke sisse. Selle nimi on uus digitaalne lõhe, nii et ma arvan, et see on nagu täna tekkimas. Aitäh sulle! Jah, palun. Ja meil peaks olema sulle ka üks kingikotikene. Ma ei lähe veel ära. Kohe ära mine, teeme aplausi ka. Aitäh! Ja nagu Hendrik ütles, siis ettevõtte podcastis leiab selle vestluse jätku.